Mone ndine Jackie tenticheze. Akuti kumangochi apolisi panamwera health center amanga Eric Kasawala. Chifukwa choti akwaganizira kuti amafuna kupha nzawo, a long term friend, nzawo anthawi yayitali ndipo munthu amagwira naye ntchito panamwera health center onse amagwira ngati ma ground labor. Ndali chomwe chinachitika ndichi. Ndetiro ndiyang'ana ndiyika ndilemba akuti Eric namwera anatulukira ku nyumba kwa adzimbiri wanali atakhala ndi mwana wawo akucheza kunaswa ntchito komweko. Eric aja anabwera ndi juice enjoy. Akuti nkwamba kwauza adzimbiri aja kuti chani imwani enjoy. Ali kwauza kwake kochita kukakamiza. Tamwani adzimbiri aja kutenga ndi chani enjoy uja nkutani ndikumwa. Amwa enjoy uja akuti kudzayang'ana momwe akumwa enjoy mwakuona tizinthu ti powder ta black. Nkamba kudapota ndi chani moza khalitsa mimba mwangama. Mimba mwine kwamba kusanza pamene panja. Adzimbiri akusanza akasawala kuona kunena kuti zomwe ndimafuna zalephereka kutenga chitenje basi kumupiringiza munthu pakhozi kuyamba kufuna kutani kufuna kumpanga strangle ali amkike pakhozi amupe munthu uja pamene mazazindikira kuti munthu kuti kufuna undipa kwandithu komano mwayiwo nawo adzimbiri ngadzitho adzimphamvu adzimbiritu imani pamene panja kujiya ndeu kumenyana nawo Eric aja kuzawazindikira kuti munthu uyutu ndi wadzimphamvu ngwadzinyonga mayiyo taganizani munthu wa mwa poison akusanza akufuna mukhika pakhozi komabe kukhalabe ndi zimphamvu ndikuima pamene paja ndikwatani ndikwatibula Eric Kasawala aja akasawala ndikuthawa akasawala kusaonera mafilimu akanaonera mafilimu akanadziwa mawu a Bruce Lee adanena Bruce Lee kuti never underestimate your opponent. Aliko mapothawa anatenga cellular phone ya ndani ya adzimbiri chankuthawa nayo limodzi adzimbiri kwamba kufuula komanso nayo apa mose kunena kuti asana apatsa adzimbiri juice uja Eric Kasawala anamtuma wantchito uja kuti apite ku grocery akagulire zina zake. I think samafuna munthu kuti awasokonize pa zomwe amafuna kupanga basi duku adzimbiri fuulani kuno anthu basi mpena mathamanga kubwera Akasawala atathawa komano nkhani itapita ku polisi agwira Akasawalawo ndi atiwo ndi amenewo Eric Kasawala afuna kuphanzawo oti akuti a long term friend komanso munthu akugwira naye ntchito koma sana nene chifukwa chomwe afuna kuwaphera penaso zikhozotheka kuti ola adzimbiri wonso zakudziwa kuti nzanga yafuna kundipera nti chifukwa kanakhala kuti akumukayikira kuti afuna kuwapha kapena amawada sakanabweresa pa khomo kufika polandira juice komanso mene zinthu zaduliramo munthu akubwerere pa khomo aziza kukakamiza kuti imwa juice ndagulayo imwa juice juice enjoy nde sitikuziwa kuti afunira nje kumphanzache koma bwino wake wapulumuka ali bwino. Ine ndingochita suspect kunena kuti nkhani za ali ndi nsanje ali naye nsanje sandoda magwira ntchito limodzi mwina akuchita nsanje mwina winayu uyuyu udzimbiriyu mwina amagwira bwino ntchito mwina amangokondedwa pa ntchitopo mwina anthu amangokonda munthu sudziona kuti nzako akukuzondera chani koma zifukwa zina zimatha kukhala zitizo zimenezo umaona kuti uyutu mwina atampanga promote apa uyutu mwina atuzitere aliyense amakonda amene kumaona ngati ndikamuthotola amene yuyu basi ndekuti zinditani inaende zitayende anthu ndowopsa zimenezi zizoti akutero kuti mu friend taonani tungoyamika kunena kuti adzimbiri ali bwino. Ndenkhani ina this is just a comment zomwe azimayi right kuli Mai Mbambande amene akugwira ntchito ya pamwamba kwambiri akupanga zinthu zozizwa zinthu zodalitsidwa zinthu zodalitsika ntchito zopulumutsa miyoyo zothandiza miyoyo ya anthu akumanga elderly home ya anthu achikulire kuti azikhalako ntchito yabwino kwambiri koma akudalira ma donations ochoka kwa anthu so ntchito ngati imeneyo singathe nsanga opanda anthu akufuna kwabwino kuikapo chani kuikapo ndalama zawo ndi awakhala kumanena kuti akufuna kwabwino atithandize zili stage yakuti ndi zili chonchicha andani atrifonia Mpinganjira a doctor anaperekapo donation yawo ananena kuti kwatsala 800,000 yomwe amafuna anayika pa page pake. Mai Mbambande ndi Mpinganjira anamutumizira anonymous ndalama 2.5 million which is yambiri kuposa yomwe amataniyo amafunayo mwina ndikuzona kuti cholinga chake chine choti amalizitse chilichonse popanda chani chopanda mpungwe wina uliwonse ndi atatumiza anadabwa kuti sana alandire acknowledgement kunena kuti azikoma kwapita talandira olokuti talandira olokuti ngoposita pa page pakepo Mai Mbambande kunena kuti zikoma kwambiri anonymous ndalandira 2.5 koma instead
panapeza pabwera message yonena kuti talandira 400,000 kuchoka kwa ndani nani tikuperewera 400,000 ina maiona imeneja awo anakadakhala chiti nthawi yonse ya Mpinganjira komano patabwera message yonena kuti post yonena kuti tikuperewera 400,000 pamene munthu watumiza 2.5 million mpamene anazadabwa nkulemba kuti kodi inu ineyo ndatumiza ndalama izi kodi munalandira kapenayi, can you let me know kuti munalandira kapenayi. Kena kungumaza mfa zoti zamaziya zinatani zinalandiridwa ndipo zakwirizidwa ntchito. Nde anthu akulemba maganizo awo siyana-siyana ede naonena kuti iyayi tifanyani mukufunsa musafuse iyayi azimayi onsewa akupanga zabwino ndipo zapamwamba koma zikanakhala bwino akanatumiza message kumbali kufunsa kuti kodi ndalama yomwe ndinatumiza mwalandira osati kubwera pa social media nkudzalemba chifukwa zakhala ngati kuti kufuna kumuyalutsa Mai Mbambandeyo pamene at the same time Mai Mbambandeyo anali pakati pa maliro. Nde apopo for next time mweti kuti olandira ndalamawo kupeza mpata kuchita acknowledge kuti talandira ndalama from anonymous komanso otumizawo pota atumiza anonymously akanapita kumbali ma phone number kaya message pa page just to ask kunena kuti kodi mwalandira chopereka ndinapereka chija. That's just for future. Koma azimayi onsewa akupanga zinthu zapamwamba zikomo kwambiri. Uyu nditanya Nelson kwa kweni amachoka ku Vietnam koma amakhala ku United States of America. Anachoka ku Vietnam ali ndi zaka 15 ndi makolo ake. Anthu aku Vietnam ali ndi zikhulupiriro zosiyana-siyana koma kwambiri amakhulupirira kulosera. Amakonda kupita kwa anthu olosera ngati azising'anga amchikhalidwe chakwawocho kuti azidziwa kuti kodi mawa kukhala zotani, business iyenda bwanji, komanso kupanga matsenga otemberera ngati udana ndi wina wake amutemberere zopanga chonchozo kafuna mwayi zopanga chonchozo zikhulupiriro cha chikhalidwe chawo ndithu. Anthu amalipira ndalama zambiri kupanga zinthu zimenezozo. Kumene anthu amakhala kunali community ya ma Vietnamese ngati mayiko ambiri amakhala ma community osiyana-siyana. Mu Vietnamese community munaliso anthu amene amapanga chani zamatsengazo ufortunitera psychic ma medium zoterozo. Nde anthu olero analochita bwino kwambiri fa anthu ambiri amapita ukafuna zithandizo. Nde unali nzimayi dzina lake Ha Smith amakhala ndi mwana wake Anita Smith. Hayo anali nzimayi yone odalesa mamudalira amati zochita zake zimagwira matsenga ake amagwira kafuna utemberera munthu upita kwa Ha Smith ulipira $6,000 antemberera munthu uja. Kafuna business iyende upita ukalipira anthu amalipira ma 15,000 ma 20,000 kukapanga zinthu zosiyana-siyana. Kafuna aona kuti kodi mawa kudza zotani amapita kwa ndani kwa Ha Smith amauza zonse zamapangira amaombeza kaya maula kaya njani. Ndipo anali nzimayi olemera anali ochena ochita bwino amayendera magamoto apamwamba mnyumba mwake amasunga akashi pena amatoka ndi $300,000 kashi nyumba chifukwa choti anthu amapita ko kwambiri amathandiza anthu. Ndiye bana ndi nzimayi uyu Tanya Nelson. Tanya Nelson anapita kufuna chithandizo kwa Ha Smith kuti amuthandize kuunikira business yake. Tanya anali ndi business anali ndi shop yogulisa zinthu za chizimayi za nkati zovala nkati za azimayi mapanti mabra koma za chizimayi zokhazo zomwe amagulisa. Business yake simayenda bwino kwenikweni. Ndi amafuna amuthandize kuti kodi business iyenda bwanji. Ndi amamutani amamulangiza amatani kuti ndi mmene ndikuonera utere utani amamtsalira basi kuma miyezi dzaka kumakhalira kupita kwa ndani kwa Ha. Kenako ulendo wina atapita kwa Ha uja anakafunsa ko za chikondi kuti kodi za chikondi. Tanya anali ndi banja lake ndi mwamuna wake amakhala ndi mwamuna wake ndi ana ake atatu koma sana lokondwa kwenikweni samakonda mwamuna wake kwenikweni. Ndi amafuna kuona kuti kodi mathero anga ndi awa kapena pali zinazo. Ndi Ha uja anangomuuza kuti ukuoneka kuti pali chikondi ndithu pena paketi. Ndi uja atamva choncho choti pali chikondi pena pake. Anafuna kutani kufufuza bwinobwino. Anapezeka kuti kunabwera kuzacheza mphawo wa amuna ache mnyamata anali wang'ono mnyamatayo compared to age yake. Iyo chakuona nyamata characheza siku lipeneno zinachita pepa anadaba kuti kuti tumwena chikondi chicha chili patipo chili pamenepa kuyamba kumusilira mphawo wa amuna ache ucha kena kuyamba kumpanga sejuice mwana ucha mpaka anamba naye chibwezi anali wang'ono amuna ache samadziwa. Anauza Ha Smith acha ndachipeza to chikondi mmanena chicha mphawo wa amuna anga ndi amene akundipasa ine chimwemwe. Aha chali ndiye kuti ndi momwemo ngati ali amene yakupasa chani chimwemwe. Basa anthu acha kumakhala koma business ibe simayenda. Nde anapezeka kuti anachita file for bankruptcy kuti business yasokonekera. Nde anapita so kwa Ha uja. Ndama iyo sakapeza mathamanga kupita kwa Ha kuti kodi Ha nditani business ija yasokonekera.
ndeha anamuzonena kuti business yako dera linolo ndiyo sagwira. Koma kuti business yako igwire ukuyenera kusamukira chani mzindawu. Kuti achita kusamuka completely kuchoka kumene anali kupita mzinda wina. Ndamunagana ndota sono ine ndichoka bwanji ndili pa ntchito ndaba bwaje amuna aja anatsala. Iyeyo anatengana atatu acha kusamuka kupita mzinda wina district ina hours away. Kukakhala kumene kuchako nde vuto lomwe analipeza ku mzinda umene anasamukira anthu tunena kuti samapeza shop yomwe inapezeka yoti atsegule inali pambali pa chalichi. Ndi anapeza kuti watani wachita rent shop imene yoyo nkutsegula. Koma sizimagwira tangasi ali pa chalichi shop yomwe akugulitsa zankati mwa azimayi zinthu zake zomwe akugulitsa sizimagwirizana ndi kukhala ndi chalichi. Ndi anthu amakanika kulowa mu shop muja kuti ndeti zikalowa pambali pa chalichi ndi samapeza makastoma ambiri sizimayenda. Komanso atasamuka chonchicha mnyamata uja iye uja amafuna kuti mnyamata uja abwere asamuke adane nda chimwene ake acha ayambe kukhala ndi mwana uja ana atakulirako nonso pano chiuza na adult anena kuti chani ayambe akwatirane ndi iye. Manyamata uja anati sindingapange zimenezo ndimalakwitsa ndayo sesi imene wapanga chibwezi ndi ndani ndi mkazi wa mchimwene wanga. Nde iyeyo anapeza kuti wapeza chibwezi chake nyamata uja nde atanya anakwiya kuti masewera atanya atunde limbana ndi chibwezi chicha kulimbana ndi chibwezi chicha makhala kukagenda nyumba yakwa chibweziko kuti ngati si munthu wankulu. Anapezeka kuti nyamata uja anaona kuti amayi awasanditopesa anangomukwatira kunsikana uja chonsecho atanya aja makhalira kupita kwa Hasmith uja kukatenga mankhwala kumutemberera nsikanayo nde kufuna kumulodza china chilichonse kuyika makesi kutani kuti panga mankhwala onena kuti mamuna yawa amkonde iye antaye nsikana uja koma sizinatani zonsezo zimatheka mpaka na mwana uja mpamene mantani amankwatira anotsikana uja. Ndi anakwiya kwambiri kuti ine ndalama zonse ndikulipirazi mankhwala onse ndikupanga matemberero onse ndaponyati chifukwa chani munthu akunkonda besikanayo mpaka nakumukwatira. Ndi anayamba kumakwiya. Komanso business anaona kuti munthu ndasamuka kuchokera kutalitali uko ndikuzakhala kunoko chifukwa chonena kuti Hasmith wandiuza kuti ndizakhale kunoko business iyenda koma business sikuyenda makastoma asakutani sakubwera. Ndanamba kupsha mtima anthu kwambiri ndanapitaso ndi amakhale amuyimbira phone Hasmith uja ndipase matembere ndifuna kutemberera uyu ndifuna kutani ndifuna kunena kuti uyu andikonde ndifuna business tani pakana Hasmith uja anatopa naso kuti kuti munthu uyu eti nde Hasmith ulendo wina munthu uja atapempha utanya uja atapempha matemberero ndi matsenga kuti apange anamuyankha kuti I think izi zitakanika sindikwanitsa sizitheka I think mungozivomereza kunena kuti zinthu sizitheka ineyo sine mulengi onena kuti ndimapanga chiti chonse ndichitheka chimene mukudani mukufuna ndeno ndikuuzani mwamvemvemve kuti izi zanditani zandikanika. Nde mayi anakwiya kuti dzakadzosetse ndalipira ndalama zambiri business ikufa kusamuka business so inaso yafa nyamata uja wakwatira munthu wina sakundifunaso ndanapsha mtima. Ndanapita kwa kalenda yake anapachika mnyumba tanya uja nkulembapo pa date pa 21 analembapo kuti dangerous scene anangolika pa date kenako anabuka appointment kumwimbiraso uja kubuka appointment pa 21 kuti ndikufuna kuti tikumane pamaso ulendo uno tisayankhulaniso pa phone nakasiya anali kutali mzinda wina ndibwera ndege ndibwera tizakumane ticheze komanso mundilosereko pang'ono ndione kuti ndiombeze tione kuti kuli chani kunjako. Uja angakhala adatopa nazo sikulimene anaona kuti okay ndingomuvomera munthu yabwera ndidini. Uja nkuika appointment muchani mu diary mwake kuti appointment tsiku lakuti ndikukumana ndi Tanya Nelson. Pa tsiku limenelo Tanya Nelson anabwera ndi abambo enache amene amadziwa amacheza nawo koma abambo amamumvera china chilichonse akamuwuza kuti panga chakuti amapanga chifukwa chino amamuopseza bamboyo analokwatira. Tanya amadziwa akazawa abambo komanso Tanya amadziwa chinsisi kuti abambowa mwa chinsisi ndi agay koma amabisa amanamiza akazawo. Ndana uzone kuti mukazangu panda kupanga zomwe ine ndikuuza nzawo zakazano kuti nditani ndinu gay komanso ukandithandiza zimene ndikufuna kuti ndithandize panopa ndizikupezera zibwezi azibambo oti uziyenda nawo. Ujada anatani anavomera. Ndana muzoti ulendo uno tikuchokapo tikupita mzinda wakuti ndilipira chilichonse. Atanya aja analipira chilichonse kundenga zibambo ucha ulendo naye kumene kucha kupita kunyumba kwa ucha koma Tanya akupita naye paso phone kumuuza ucha kuti uchite make sure kuti mwana wako akhale konko kuti na Anita ndikufuna ndimpase mondi pati ngathawe sana muone. Anthu aja anapita kucheza kumene kucha Anita uchadi kufika basi tu
kenako atanya kutama ngopira kitchen utenga mipeni iwiri wina ngompasa ndani umpasa Nzibamboja ali tie abaye mipeni Nzibamboja tie ape kwamba kwa baya anthu acha mipeni kwesera kuti athawe kuagwira na abaya ha Smith ndi mwana wake Anita Smith anabayidwa kenako atabaya ananyamuka kutuluka kupita kushopu kuja anakagula penti wa white kubwerera kuzathira penti anthu atabaya obayidwa acha akuti penti yo ku Vietnam kwawo kufuwa palibe amamvezo amapa kila nchipenti akuti munthu ukafa amapaka penti kunena kuti kumene apitako akafumwalira mucha komwe apitako akafika kuti akadutse pa gate ina yanje ndengati sana kupake penti wa white sutadutsa yayi umatsakamira ndakuti ndi right of passage ndana apaka penti nkuba anabera ma credit card ndalama nkutsuka so zinthu kusamba mmanja koma mbeda amatsuka zinthu za mayenda kumaponda sojani kumaponda magazi ndi anayika ma footprints nyumba mapazi awo atadinda amagazi Tanya Nelson chakuchoka kwamba ukajerera ndalama za mwa bazija nde kunali kushopa atu ndi ndalama zokuba ataphandu Smith analinda chibweza chana akutira maluwa nditi zima gift tanatake koma analafulumira anangosiya panja pakhomo kuti akatsekula chitseko aziona after masiku angapo kubwera so kuzadutsa nkuzapeza zinja zikadalipompo ndi anayimba phone polisi munthu amakhala ku nyumba nthawi zonse koma pakhomo pake ndasiyapo zinthu chadzana sana zitengepo kakachiteni check apolisi mina amapita nkukapeza kuti zinthu zatani zavuta anthu aphedwa komanso katundu watani kwabedwa nde atayang'ana mukalere mu diary ya Smith zinazophweka chifukwa chonde anapeza kuti munali appointment yotama kumana ndi Tanya Nelson ndanadziwa tikuyenda kusaka munthu dzinake Tanya Nelson nese zinavuteso kumpeza chifukwa choti nakasana aba ma credit card ma bank card ya Smith anala kuchita spend ndezi zimaonetsa atu komwe ali bank imatawo cheka kuti munthu malo akuti wagula zakuti malo akuti wachita zakuti ndi atachita cheka nalo ali pa malo akuti ali ku hotelo wapita ku hotelo walipira ku hotelo kompano apolisi anakamugwira ku hotelo kuti akunyerera ndalama zandani za Smith Deba milandu yake sinavute chifukwa Nzibamboja anatuluka poyera kunena kuti zonse ndizoona tinapita adi kuulula chilichonse chimene chinaendera Tanya kumakanda kuti sine kunalibeko sinapheko munthu koma phazi anasiya chidindo anadinda phazi ya magazi anamucheka phazi lake inali footprint yake nde Nzibamboja anamuchita sentence to 27 years to life in prison koma Smith koma Tanya Nelson analandira chilango cha mtundu wina chifukwa chomwe anamulangira choncho chonena kuti anayipeza kalendalicha ndi date lomwe anayika kunena kuti analemba kuti dangerous scene ichi kunena kuti munthu anachita kupanga plan pa nthawi yapatali kunena kuti ndikukapha munthu nkuchita kuyika date nkubuka appointment nkupita nde chimo limene lolo analitchula kuti lying in wait ngati kuti kumudikirira munthu kuti umpange chifwamba kuchiro anali ndi nthawi yambiri yoti akanatha kusintha maganizo koma sanasinthe maganizo anapitirira mpaka nada anakampanga nzake chifwamba nkumupa ndi chifukwa cha seriousness yakuipa mtima kwake ndi determination yoti ndimuphe basi anachitidwa sentence to death modi pano palipo akadali ku prison akudikirira siku mwanza watani siku mwanza waphe nde imene ndikhani ya Tanya Nelson vuto lakufuna kudziwa za mawa chilengedwe ambuya anachita dala kunena kuti mawa tisalidziwe amadziwa za mawa ndi amene amatisamalira osati kuti basi anthu kumakhalira kuti ndiombeze ndidziwe mapita ake ukamva china chake choyipa uzilimbana kuti ufune kuchisintha kuti ndichisinthe bwanji nde mamoti uzikhala mu moment inoyo uzisangalala moyo wako umene ulili panopo uzikhalira kudandala zone kuti akuti kuzachitika zakuti akuti kuzatere nde zina instead tizikhalani numa mwa enjoy yako tendera napo pa udalali koma ziko mkwambiri komanso munthu amene amadaliridwa kuti amadziwa za mawa nkumauza anthu sanadziwe mawa lake mpaka anaphedwa osaona kuti munthu amene akumbweretsa nyumbayo ndi amene azamupe